Zbliżało się wesele. Młody pon i ojciec pojechali na torg kupić świnia. Wybrali już se ta świnia, wołają tego gospodarza. Gospodarzu, słuchajcie, tak chcemy. Dobra, i na jajo muszę zwożyć. Gospodarz wziął okrakiem ta świnia, pofyrlał właśnie ten ogon, do 98 kilo. Ci patrzą, jak jest 98 kilo? To może jeszcze sprawdzić ta woga. No mój synek, pójdź tam tutaj, no zwoży no ta świnia. On też okrakiem, ten ogon, do 98 kilo. Słuchajcie, wy no tu za scypa coś robicie, to jest niemożliwe. Jak tak możecie pomierzyć? Ktoś to jeszcze może sprawdzić? No, nasza matka. Ten poleciał po ta matka, przyleciał nazad go do tata, ale matka nie może przyjść. Jak to nie może przyjść? No wiesz, bo ona teraz listonosza woży.